you mama chill like me though so yes a nyane name she lo phit de nga bawa de the chain twat twa ma la twe chaw mi ba de I know that the point ne pan ke you le ye chu se ne me ye pyong le nya swa ye shin kong lai mo yin ne me de yauk the ko be ka ba ri pyat tong ti dai nga te song twa ti dai ma pyong le ne de yauk the chit twa me ya ya nga shong pe me ka ga nga shong ne le chin na de ne pyong nai nga pyo lo bawa ka chen ne nga ye ma la pa de luan ne a nya ra za lan de puat ko phan ti le ma san che min pe de nan min pe de mit ta ri ko ya ne le ta ne ne do mit tha do ma chu ti do wan ne ta chan pe a the ne a kan ne ta we le ai ma te a the kwe de na mai de ma kaung ke a nye be ta yauk the ông nào tuổi chao sai cô de pao min ko ba lo ma la lo song sho ma kan nai do be ta ke chit so da a chin mo pe sa chin ta ta ma hou ba tin cha pat sa ông de ka king ne di ne to ma ya de pau sa son lo le dau kha ya yu le dau kha chit ke de ta long sa chit twe ka ông sa pit si ne shin ye show ma ta te da sa ya wo po lao me cha de ka min mi ba nga ko yue che po pit nai ma ma la nga na le ta kwa cha de pon ku ko pau sa po tai wai ka wai ta de ka pa we chin ko ma lo san nai lo de ne do nga ko ta ke ma da ba be kwa wo long kong de ma la ne ma ta de bwa be na ti lo ka ku long ka wai la kan ta da ông sa da na be la aku di man ne se ai ma twe le ma chu te bu kha se ba ba be chip chip di pe de mi chin na ông nga chu sa me a min so we yauk chin do le na cha do ta se ya me pyo le chin kaung ke ao yin ba ku long nga pe tha me chin mo de ywa pe ba me nauk pi do ba ri mya lo at the le nga bwa nga na kat twe kong long nga stay tha de tha ge ba ne kwa nga ye bwa de ma min shi ma phit me ta me ti ye la nga ye na ke ka ba nga ma ne phan mya nào sống ra ta đi chờ ngày mai ba rip theo tông đi đàn ngã tiêu sống qua đi đàn bập nhau lên nơi đi lao thế chết qua mẹ ya ya ngã sống bên mẹ ca ca ngã sống này lên trên đất đen niềm trông này ngập cho lối Get